Ciao a tutti ragazzi, ben tornati in questo nuovo video Sì, siamo nella nuova season Scusate se non vi ho fatto vedere il trailer, non lo sapevo Cioè non è che lo sapevo, non mi andava E adesso reagiremo al pass battaglia Comunque già da Agente Jonesy È bellissimo Allora, Agente Jonesy livello 2 C'è, non è bellissimo però Ok, carino, carino, carino Bello C'è un tubo, che non me ne prego Questa è bellissima Sì, ci sta Questa, questa è bellissima Vabbè È mobile È mobile Renegade Sentiamo la canzoncina Gigi, molto bella Ciotta Sì, però è un po' più avanti C'è un po' più di luce No, no Cioè, cosa ho fatto? Aspetta Cosa ho visto? Questa, carino, carino No Questo per niente Vabbè, WBAC Ok Carino Carino, carino Dai Carino Bello Bellissimo Guarda, guarda Fra qui Ti lascia una moto di lancio di tu Guarda Bello sto skin Guarda Ti pone una moto di lancio Aspettate raga, scusatemi Apri la qui Che ti saprano? Fra Oddio, ho visto Ho visto Bella sta scia Perché mi va indietro? What? Bellissimo Vabbè, WBAC Ok Ho paura Perché non ho visto questa roba? Carino, carino Il secondo stile Di questa skin È il secondo skin Di Lara Croft Bella sullo spasso E' ciottissima Pure sul pieno Bellissimo Carino Bellissimo Questo è bellissimo Oh Ah raga Ah, visto che siamo tornati in didattica a distanza Voi siete felici oppure no? Io sì Scrivetelo qua sotto nei commenti Io sì, gioca a farm Ancora questo? Eh, ma se tutti non vedete i video, per favore Uh Uh Bellissimo No, cioè, è brutta È tipo uno squalamo filo, però Carino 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 Sa roba Ma figlissima Ma guardala Fii Vabbè Questa è la vita Vediamo le mot Cruy Pierre Bada Conta i sordi sto pazzo Ah, non la foccate Bella Bella Questa è bella Fico Chichissime GG Vabbè Vabbè La scia Carina Carina Bello Questa è bella Da me il schifo non ho messo da tre Divenza Diventa il mio piccone preferito Cos'è ferro filato Guardi quanti Non c'è questa volta No, no Bella Bella Colpino Guarda quanto ci sta Pure col cico Bellissimo Vabbè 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 Carino Simo Quanto è bella Lei va al copero Non lo so No Bello No Brutto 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 Simo Basta E' diventa il mio personaggio preferito Città Basta Basta Vedi il parchietto Spaccio Bellissimo Va C'è dopo sta skin Che non gli puoi di niente Sta skin Io posso Però io voglio passare a questo Basta Ma è mobile Ma sta tutti mobili Intergalato Bello C'è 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 Ma in ogni paio si fanno le skin più ignoranti del gioco Bello sto zaino Brutto Belli C'è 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 L'ignoranza di questo del tavolano Non gli vuoi Ok Sto C'è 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 Cavolo non conmesso Ah vabbè Raga C'è E la connessi di c'è Prende l'intelità Me la rivi Eh mo non posso Raga il pulcino Dopo finito il video Te lo faccio vedere Il pulcino è bellissimo Oh È morto Porco schifo Boxing Beh ma Beh Non devi mandare Beatbox Questo va a beatbox Uh Dai sarà finito Non posso Ma che non posso? Dov'io dopo Allora devo mettere I mali copi Rai tu Metti Io ti muto C'è Non è che ci vuole tanto Ehm Un sacco di rai Guardate ragazzi I picconi Ma non trovo i copi Rai tu Ma questi picconi Cioè fanno schifo Però so So L'ignoranza Nimetica Bruttarella Bello Carino Quello dello slurp Selvaggio Bello Oh Oh Gigi Gigi Oh Gigi Ragazzi Cos'ho visto Ma che deltaplano è Siamo in tipo di un corvo Un corvo Un corvo galaxy Bellissimo Bada Ma che E' la mia cosa Stami medica Ne vogliamo parlare Stami medica Con lo spazio Ci sta un Cioè Ci sta benissimo Oh My god Che skin è Curvina Ma che è Un tin titans Oddio Che piccone Che piccone Sei una via No non sei la via La via dopo Che piccone No Ah Ah il bacio Porco Non c'è Sulla a meno Raga Ma il suo piccone Sembra di Dragon Ball Di Zamasu Vabbè Vubak Ben Zamasu Sei il back Vubak Impazzito No Non c'è No Che Che pass battaglia Vabbè Vabbè Diamo sto belle Simo Levi Oh Non c'è Non c'è Niente Della vita Oh mio dio Questo è molto Vabbè Vubak Corvina classica GGG Corvina C'è Team Titan Che schifo No ma rega Ma bruttissima Stami medica Ma bruttissima A chi piace C'è C'è Bella Ma Lutovica Bannato l'italiano Ma Oh tu stai zitto Ti stai zitto Di cosa fare Ringrazia che c'è Dai cosa Scritto Mamma mia Lutovica Che bello Banana no Ah poi vediamo anche lo shop Che carino Mi ha C'è Il ghetto contro il pesce Contro la banana Bellissimo Bello Bello Bella Bota sta scia Carino Sto piccone è la vita Vabbè Questo Questo Vubak E raga La skin del livello 100 Aspetta Vediamo Nella loro C'è È bellissima Guardate pure Stai mot C'è Cattivissimo Vediamo No Adesso Raga Lo shop Giornaliero Eh si è bugato Allora Il pacchetto Della crew Kench Non so cosa sia I picconi Sergente Sergente Trifoglio Verde 800 Vubak Pentola Toro Bellissimo Fortuno Fortuno Carino Sarto Carino Lame Su misura Simo Va Leader Squadra Quadrifoglio Ok Un cane Questo ce l'ho Bellissimo Trifoglio Fortunato Rider Fortunato Quel backpack Quadrifoglio Irridato Distruttore Di Smeraldo Carino Carino Monete Fortunato Bello Piovono Dobloni Che bello Vabbè Abbiamo visto Tutta sta parte Questa Non so come si chiama Trina Vabbè Paradosso Bellissimo Bello Visione È un piccone Che vi consiglio Tantissimo Equilibrista Con i suoi ben tre stili Simo Io ti muto Con i suoi ben tre stili Questo Questo è inquietante Cioè No Questo è quello Che è inquietante Poi c'è il maschio Con Notte Notte Ok Questa qui raga E se volete Far prendere i colpi Ai bambini Che hanno appena compito i due anni Su Fortnite Beh La skin è perfetta Bello Raccogli Squeak È bellissimo Fritella Non granché Cioè Almeno Per il mio parere A me non piace Vabbè poi tutto il resto Sempre centro Con i suoi ben tre stili Questo è il migliore Però Questo non mi piace tanto Bracer Bracer Non so come si pronuncia Ninja Orsetto Bellissimo Telefonata Corsa della foglia Tipo di Naruto Sassi carta forbice Sassi carta forbice Vabbè Bella Stas skin Cioè Sto balletto È il mio preferito Vabbè Poi tutti I cosi Mi conoscete E poi Lo shop si conclude qui Ciao ragazzi Ci vediamo in un prossimo video E ciao